Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua. Hnub no kuv hais rau nej sawv daws hais tias, no kuv muab cov tshuaj no tau ob hnub peb hnub no ces tsis tau li nej sawv daws lub siab xav yom. Nej kuj sawv daws kuj maj maj kawg, xav rawm coj mus kho mob kho nkeeg tab sis kuv cov tshuaj tsis tau qhuav los yog kuv muab tau me ntsis li nej pom no xwb. Ces muab tau ob peb hnub lawm qhov no xwb. Hnub no kuv muab ziab qhuav nkig nkuav lawm. Yog hais tias tsis muab ziab qhuav ces nws tseem nyoos ces kuv tseem yuav xa tuaj mus li ob peb hnub ces nws tuaj pwm ces nej coj mus haus ces nws tsis zoo tshuaj na yom. Ces hnub no kuv muab ziab qhuav nkig nkuav lawm ces tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, yog leej twg ho tias toob kas tiag no los nej sawv daws ho hu tuaj, tag kis ces xa tau tuaj rau sawv daws raws li nej sawv daws lub siab xav. Hais li no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thiab. Kuv cov tshuaj no hais rau nej sawv daws hais tias kho tau tus mob, mob raum xwb. Nyob nej noj dab tsi tsis haum ces ob lub raum tsis ua hauj lwm lawm ces kuv cov tshuaj no zoo na. Peb twb kho los lawm coob leej ntau tus lawm. Nej sawv daws lam yuav coj mus sim seb yog leej twg ho roj ntsha hauv los tej zaum yuav pab tau nej sawv daws lub neej txoj sia thiab. Ho yog leej twg ho tias roj ntsha tsis hauv los peb sawv daws mam ho sab laj dua ho muab lwm yam thiab. Ho yog hais tias cov tshuaj no kho tau li kuv hais ntawd xwb os, yog leej twg muaj pob zeb pom muaj ub muaj no nyob rau hauv txoj hlab raum, muaj nyob rau lub raum lawm ces nej sawv daws tsis cas pes yuav li na, kuv cov tshuaj no pab tsis tau nej sawv daws. Kho tsis laib cov raum muaj pob zeb, kho tsis laib cov raum muaj pob zeb, vim qhov tias nws muaj nws ib yam tshuaj lawm os. Nej sawv daws ho tias xav kom muab cov ntawd thiab no los kuv mam ho muab dua thiab. Ho cov no mas hais xab phob hais tias kho rau ob lub raum tsis ua hauj lwm los ces peb yuav tsum haus cov tshuaj no rau kom rov qab ciaj tuaj xwb. Ho yog muaj pob zeb ces nej txawm hu tuaj los kuv pab tsis tau nej os. Hais no xwb, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua, nej sawv daws lam coj mus haus seb. Kuv haus los lawm tiag, peb kho los ob peb leeg tiag, kuj yeej zoo tab sis mas nej sawv daws coj mus haus no ces ib pob li no na, ib pob li no ces nej muab ua, nej txhob rhaub ntau ntau tas nrho li no ces nws qab dhau lawm ces nej haus tsis tau thiab os. Ces ib pob no nej muab rhaub ua ob zaug, tab sis ib zaug ntawd nej rhaub tas ces nej rov qab cia nws nyob nws hauv, ces nej ho rov qab rhaub lwm thiab ob ntxiv los, rhaub zaum thib ob thiab. Nej txhob rhaub ntau ntau na, nej hais, kuv hais kom tag lus nrho rau nej hais tias nej rhaub ib zaug no ces nej haus kom rhaub sawv ntxov ces haus txog tsaus ntuj xwb ces kom tas li os. Ho yog hais tias nej muab rhaub cia tau ob hnub peb hnub ces cov niag kua tshuaj ntawd cia li nro ces cia li dawb lawm ces nej haus ces nws tsis muaj dab tsi lawm thiab. Hnub no rhaub ib nrab haus sawv ntxov mus rau tsaus ntuj, ces tag kis mam li ho rhaub qhov tom ntej no mus rau qhov uas no rov qab ib hnub thiab no na. Ces yuav tsum haus kom txaus nkaus li uas ib hnub ib hnub xwb, mas cov kua tshuaj thiaj li ntshiab si thiab daj rhuv ces thiaj zoo os. Yog hais tias nej xav kom zoo tshuaj mas nej yuav tsum yuav raws li kuv hais os. Cov tshuaj ces nej coj mus siv ib yam li kuv piav tag ntawd, tab sis lam caj li uas nej tab tom haus mus cov tshuaj no lawm ces nej yuav tau caiv thiab. Yam zoo noj los ho noj, yam tsis zoo noj los nej txhob noj ua lwj ua liam thiab nqaij tsis lwj tsis pom tseem ceeb tiag, mas nqaij nyuj nqaij twm zoo nkaus li uas noj pheej tsis tshua haum thiab peb twb sim ntau zaus los lawm, nws kuj muaj phum txhab thuab thiab. Thaum lub sij hawm peb tab tom haus tshuaj, tej nqaij tsis lwj tsis pom los puas yog nyuag piab nuag, nyuag kua txob, nyuag Nim no nqaij tsw lwj tsw pos tej rau tej ntawd los nej txhob noj lawm os. Nej tab tom haus cov tshuaj no ces nej caiv ncauj haus li uas nim no ib ob vas thiv mas nej yuav tsum tsis haus dej li yam li na, nej yuav tsum haus cov no xwb xwb li mas zoo xwb xwb li. Hais no rau nej sawv daws txhob poob siab, peb twb sim muaj sim txaus los lawm, peb thiaj li muaj peev xwm hais tias muab xa tawm rau nej sawv daws. Peb ib co Hmoob sawv daws ho muab coj mus kho sawv daws tsam muaj muaj mob ces nej sawv daws txom txom nyem no kuv thiaj li muab hais ntawd rau nej xwb os. Hais li xwb. Yog li kuv txiv hais lawm na, no yog kuv txiv yom, ces kuv txiv ua laus lawm yom, kuv txiv lub pob ntseg tsis hnov lus lawm na. Yog nej hu xov tooj xwb ces kuv txiv tsis hnov lus li lawm yom, ces tham tsis tau xov tooj li lawm. Plaub hau dawb paug ib yam li qhov nej saib no yom, kuv txiv muaj hnub nyoog uas thaj tsam tias 70 tawm xyoo twb yuav mus rau 80 xyoo ntawd yom, txiv yom. Ces kuv txiv laus lawm na, ces tsis hnov lus zoo li lawm ces nej muaj dab tsi no los nej hu tuaj nrog kuv tham na. Es kuv lub npe hu Moo no yom, Moo Xyooj no tej zaum txhia kuj paub kuv lawm thiab. Kuv tus Facebook sau tias Moo Xyooj no na. Kuv tshooj YouTube los yeej sau tias Moo Xyooj no thiab. Es nej kuj ho mus caum kuv thiab uas kuv txiv kuj muab muab tshuaj tso rau hauv lawm thiab. Kuv tham li ntawd rau nej cov phooj cov ywg sawv daws. Yog tias nej leej twg ho tsis nkag siab no los nej rov qab hu tuaj nrog kuv txiv tham yom, es wb mam li ho rov qab qhia nej siv cov no mus ntsis ntxiv na. Ces yog li ntawd kuv tham li ntawd rau nej cov phooj cov ywg sawv daws xwb es muaj lus ua tsaug ntau na. Yog tias leej twg xav tau no ces tag kis yog hnub kuv tuaj xa lawm ntag no, kuv tuaj xa lawm ces hu xov tooj tuaj es saib nej ho yuav li cas no kuv xa rau nej na. Kuv txiv wb muab lawv cov tshuaj no coj los tso rau hauv Facebook yom, tso rau hauv kuv tus kwv tshooj Facebook ces kuj tso kuv tus xov tooj rau thiab. Cov phooj cov ywg cov niam cov txiv, tsoom neej tsoom tsav sawv daws kuj hu hu kuv thiab noog noog kuv li Facebook kawg nkaus li yom, tab sis mas kuv kuj tsis tau qhia zoo zoo rau nej thiab es kuv tus Face sau ib yam li no na, sau Moo Xyooj, nej mus ntaus li no pom daim duab no ces yog kuv na. Es kuv kuj phauj cov tshuaj thiab cov hmab tsuaj rau hauv no thiab yom. Es kuv tus Face sau ib yam li no na. Yog tias nej leej twg ho xav ua phooj ua ywg rau kuv thiab no ces nej mus add kuv, kuv tus Facebook sau ib yam li no. Es kuv ho mus qhia kuv tshooj YouTube rau nej thiab yom. Yog nej leej twg ho xav kawm paub txog cov tshuaj zoo ncauj plab los kuv yeej phauj rau tod thiab yom. Es kuv mas kuv tsis paub tshuaj na, tab sis kuv txiv paub xwb yom, ces yog li ntawd uas kuv pheej caum kuv txiv mus thaij xwb yom. Kuv tshooj YouTube ces kuv yeej tso cov hmab tshuaj uas kho raum tuag ntawd thiab ob lub raum tuag lawm es kho zoo ntawd thiab yom, thiab cov nplooj hmab tshuaj los kuv yeej ua muab phauj rau tom YouTube tib si es yog tias cov hluas mas tej zaum kuj yuav tsis paub na. Tab sis cov laus ces yog nej leej twg mus saib los tej zaum nej pom nej yuav paub thiab yom. Txoj hmab uas cuab kauv uas kuv txiv wb mus thaij rau tod na, es nws muaj ob hom hmab diam yom, tab sis mas nej nkag mus saib os. Kuv tshooj YouTube sau ua Moo Xyooj no ib yam nkaus li kuv tus Facebook thiab na. Es leej twg ho xav paub cov nplooj hmab tshuaj kho ob lub raum zoo ntawd yom, no ces nej nkag mus saib hauv no. Ho cov hmab los kuv yeej tso tib si ua ke rau hauv no na. Kuv tshooj YouTube sau ib yam li no na, sau ua Moo Xyooj no li qhov nej saib thiab nej pom ntawm no. Yog tias nej leej twg ho xav paub txog uas cov nplooj hmab tshuaj uas kho ob lub raum yom, uas kom ob lub raum rov qab zoo los yom, lub raum tuag lawm es kho ob lub raum kom rov qab zoo los, thiab txoj hmab tshuaj uas kho ob lub raum kom rov qab ciaj los thiab yom, ces kuv yeej tso rau hauv kuv tshooj YouTube ntawm no yom. Es yog tias nej leej twg ho xav paub no los nej nkag mus saib na, nej nkag mus saib cov video nyob rau hauv tshooj YouTube ntawm no yom, nej ntaus ib yam Moo Xyooj li no ces yeej tawm kuv daim duab li no los yom. Ces cov video yog cov hauv qab no na, nej nkag mus saib ces nej yeej nkag siab xwb os na. Es yog tias nej leej twg ho xav paub no ces nej ho nkag mus caum kuv thiab os. Los ntag.